Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ujoe beserta syukur saban saré geutanyoe po keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al sahabat gobnyan mandum nyang seiring bahu seiring langkah dalam menegakkan kalimatullah. Bacut lôn neuk peusampoe sebagaimana isu-isu dan teungoh geujalankan dan seruan-seruan dari peutinggi KPA, peutinggi GAM keu bawahan untuk meusaboh droe. Memang seruan nyan cukup göt dan cukup jroh untuk meusaboh droe. Cuma teubalik, meunyoe bahasa seruan keu bawahan ilée neuyue meusaboh. Jadi, uroe nyoe peuté droe peutinggi-peutinggi dilée, neuci meusaboh droe. Baik daripada perunding, ureuëng-ureuëng perunding awai, Meuntroe Malik, Pang Bakhtiar, Teungku Hadi Jerman, Nurdin Abdul Rahman, Munawar Liza, pokok jih dupi-dupi na nyang teulibat lam perundingan nyan ilée cit meusaboh droe nilée. Ureuëng droe nilée wajéb neumeusaboh, bék seruan keu bawahan neuyue meusaboh. Meunyoe ureuëng droe hana deuh ceureumen nyang gét, deuh ceureumen beukah teuban cara bawahan neuyue meusaboh. Nyoe logika teumiké. Ci neumeusaboh ureuëng droe neupeutri apa karya ilée. Apa karya, Abang Yan Daud, ubena-ubena peutinggi. Neupeudeuh ceureumen ureuëng droe wan ka meusaboh. Neuyue, neuseuru teuk nyang bawahan nyoe neuyue meusaboh. Abak nyang panco nyoe ureuëng droe mandum ilée, awai droe neumeuci lé. Maka jih nyang bawahan nyoe meuci lé cit, watée Aceh Preh nyoe ka seruan keu bawahan neuyue meusaboh. Ci meusaboh ureuëng droe ilée, buktikan keu aneuk bansa bahwa ureuëng droe jeuet meusaboh, bawahan nyoe pih akai meusaboh. Meunyoe ureuëng droe hana meusaboh, hana peue harab bawahan nyoe akan meusaboh. Ci neupeudeuh ceureumen bak ureuëng droe nyoe, ci neumeusaboh. Peureté-peureté, peutinggi-peutinggi mandum ilée. Baik daripada perunding tokoh-tokoh nyang i luwa, tokoh-tokoh lam, ci neumeusaboh ureuëng droe ilée, neupeudeuh ceureumen nyang gét, bék ceureumen beukah neupeudeuh keu rakyat, keu bawahan nyoe. Nyang sikrek-sikrek balok. Nyang peudeuh ceureumen trok daripada ureuëng droe, maka jak bawahan nyoe ureuëng peucah. Nyang beupeucah ureuëng droe, nyang panco ureuëng droe. Meunyoe ureuëng droe hana peugah, hana pun harab bawahan nyoe akan gét. Meunyoe peureulée peugét Aceh, peugét ureuëng droe ilée, neumeusaboh ureuëng droe ilée, sabe-sabe peutinggi. Insya Allah, Aceh akan gét. Insya Allah akan meusaboh mandum lagée awai. Nyan peusan lôn mantong keu peutinggi, soe na nyang kalon YouTube nyoe, tulông peusampoe bak peumimpin, tulông yue kalon. Nyoe manah lôn hana peuharab Aceh akan gét. Hana patéh neukalon nyoe. Nyoe ureuëng droe hana meusaboh peureté-peureté peutinggi, hana peuharab. Karena lôn ureuëng dari luwa lôn turi, peutinggi dari luwa lôn turi, dari dalam lôn turi. Toh nyang dari luwa lôn turi, toh nyang dari dalam lôn turi. Nyang ureuëng droe, ureuëng droe nyoe peutinggi-peutinggi, ci meusaboh droe nilée, beutapu kheun, beutapu pakat sang seuneusab mandua. Meunyoe nyan hana bak ureuëng droe, hana peuharab Aceh akan gét. Karena panco Aceh tok dara ureuëng droe. Deungon meusiseue ureuëng droe, maka meusiseue aneuk bansa tu. Nyan keuh peusan bak lôn. Saleuem lôn meucen keu untuk meusaboh. Lôn neuk kalon ureuëng droe nyoe. Dari peutinggi, peue na ék neumeusaboh, ék neuteujeuet meusaboh, peue na rasa malée. Peue ék neubeuh malée nyan. Ci neuuroe ho meuntroe ka. Ci uroe. Leubeh na peurunding-peurunding awai. Ci neumeuduek. Ci neumeusaboh ureuëng droe nyoe. Insya Allah. Di bawah pih akan meusaboh. Meuhan hana peue harab, hana peue meulumpoe. Nyan sagai lôn peugah. Jak i bawah nyoe pih anco. Teupreh-preh meutak-tak sagai i bawahan pih nyoe. Nyang dikrek-krek balok. Nan mantong leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Meunyoe na narit lôn nyang salah, na nyang gasa lôn lakée meu'ah. Mungken kareuna até hai lôn teuma ka jih roh lôn peugah lagée nyoe. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.